Senandung embun di pundakmu, embun masih menggantung di ujung dedaunan ketika ia membangunkannya dengan sentuhan lembut di punggung. Udara pagi yang dingin tak mampu melawan kehangatan yang tumbuh dari sela kulit mereka yang bersentuhan. Tirai bambu menari pelan diterpa angin yang menyusup dari jendela terbuka. Di luar, sawah memantulkan cahaya mentari pertama, tapi di dalam kamar kayu itu, hanya tubuh mereka yang menyala. "Aku suka caramu bernapas di leherku," bisiknya. Suaranya serak masih tertinggal dari malam yang belum benar-benar usai. Ia menjawab bukan dengan kata, melainkan dengan bibir yang menyusuri garis rahangnya. Pelan, penuh sabar, seperti membaca puisi langsung dari kulit. Jemarinya menyelusup ke rambut kekasihnya, menariknya sedikit mendekat, mendekapnya lebih dalam. Tak ada yang terburu-buru. Di tempat ini, waktu serasa membeku, hanya ada desir napas, degup jantung, dan bunyi ranjang tua yang sesekali berderit pelan. Ia menatapnya lama, seolah ingin memastikan bahwa pagi ini bukan mimpi yang akan lenyap begitu mata terbuka. Ada cinta di matanya, hangat, lapar, dan tulus, cinta yang belum sempat diucap tapi sudah menyelimuti tiap inci tubuh mereka yang saling mendekap. Tangannya bergerak pelan menelusuri garis bahunya, turun ke lekuk pinggang, lalu berhenti di perut yang naik turun oleh tarikan napas pelan. Di situ ia mengecupnya. Sekali, lalu 2 kali, lalu 3. Seolah setiap kecupan adalah doa yang disampaikan lewat kulit. Tubuhnya menggeliat kecil, bukan karena kaget, tapi karena nikmat yang datang seperti embun, tak terasa saat jatuh. Tapi dinginnya menelusup perlahan hingga dalam. "Aku ingin mengenalmu," katanya pelan. Ia tersenyum. "Kau sudah." "Belum semua," bisiknya. Sebelum lidahnya menyusuri sisi tubuhnya, menyentuh bagian-bagian yang hanya diketahui oleh pagi dan rahasia. Ranjang berderit lagi. Kali ini lebih nyaring. Tapi tak ada yang peduli. Mereka terus menyatu, seperti tanah dan hujan yang akhirnya kembali bertemu setelah musim kering yang panjang. Tak terburu-buru, hanya ingin larut, lenyap, dan menjadi satu dalam ritme yang hanya mereka yang tahu. Napas mereka mulai berubah, tak lagi lembut, tapi berat, penuh tuntutan yang tumbuh dari dalam. Ia mencium lehernya perlahan, lalu menggigitnya pelan, meninggalkan jejak samar yang hanya mereka berdua tahu maknanya. Jemari mereka saling menggenggam erat, seolah takut dunia luar mencuri waktu yang mereka miliki. Kain tipis yang menutupi tubuhnya ditarik perlahan, seakan setiap helainya adalah saksi bisu dari keinginan yang kian tak terbendung. Kulit menyentuh kulit, hangat, basah oleh embun yang kini berpindah ke dahi dan dada mereka. Ia menunduk, menatap tubuh kekasihnya seolah memuja seperti petani menatap tanah subur yang akan ia tanami dengan cinta dan kerja keras. Lalu ia mencium, bukan 1 tapi puluhan, seperti kelopak bunga jatuh satu persatu, menghiasi setiap jengkal kulit yang terbuka di hadapannya. Kekasihnya menggeliat, pelan tapi jelas. Pinggulnya naik sedikit, mencari, menjemput, mengundang. Ia tak menjawab dengan kata, hanya dengan tubuhnya. Menyatu, masuk perlahan, hingga napas mereka bertemu di pertengahan, dan lenguhan kecil terdengar seperti doa yang akhirnya terjawab. Gerakan mereka lambat, penuh kendali, seperti ombak pertama yang menyentuh pasir setelah badai reda. Tiap dorongan adalah puisi. Tiap desahan adalah musik, dan dunia di luar kamar itu hilang. Yang ada hanya suara napas yang berpacu, ranjang yang berderit makin cepat, dan tubuh yang kini tak tahu di mana ujung, di mana pangkal.